Siriusi Dannebrogimik qimusserluni immiutseqqammerpoq, maanilu aamma Sisimiuninngaanniit immiutsinnermi tassani peqataasoqarnikuuvoq. Taassuma kingorna Avannaata Qimussersuaq kingumunaasiit aamma pisussanngortippoq. Tamassa Sisimiuneeriaratta kalaallit qimmiinik imaqarnerusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Dannebrogimik qimusserluni filmiliorneq naammasseqqammerpoq, maangalu tassa Sisimiut uteqqammerpusi Pipaluk Navarana, Johannes Uju aamma illit tamassa. Qujan. Pipaluk, illit tassa tassunga qimusserluni filmiliornermi isumassarsisuuvutit ila. Sooruna taamatut filmiliorusussimasutit? Suu. Uanga isumaqarpunga maani Sisimiuni aamma qimussertarpugut ila. Kisiannili ukiut qaangereerpat takusarpagut qimmit, hvad hedder det så? Antallet af hunde falder. Qimmit qimussertartut ikiliartorneri malunnarluni. Aa. Taanna interessanterujorujorujorpoq. Kisianni soorunami aamma Kalaallit Nunaanni kisimiinngilagut qimusserneq pillugu. Aamma Canadami, Alaskamilu, Chukotkami aamma taakku qimussertartut. Soorunami taakku aamma, vil vi gerne undersøge dem? Misissorusussimavatit. Suu, taakku. Aap. Aap. Navarana, illit tassa maani Sisimiuni nalunngilara qangali qimussertartuusutit. Illit soormita peqataarusussimavit? Pipaluk apereqqaarmanga assut eqqarsaammersimavunga ila nuannarisorujussuunikuuara qimusserneq qangarujussuarluli mikisuullungali sulilu nuannarisorujussuullugu. Taavalu assut soqutigalugu inuiaqatigiinnut siammarterluarnissaanut ila imaannginnami, qimusseriaaseq ataasiinnaannginnami assigiinngitsorpassuugamik qimusseriaatsit. Taava soorlu makkua sunngiffimmi qimussertartut, turistilerisartut, piniarlutik, aamma atortarpaat piniarlutik taavalu sukkaniuttut. Ila assigiinngitsorpassuupput taava pingaartorujorujussuuvoq maannakkorpiaq sulissuteqarnissamut soorlu meeqqanut oqaluttuarnissamut qanoq qimusserneq aamma kinaassusitsinnut pingaaruteqartiginersoq. Taamaammat peqataarusussimavunga nuannaartorujussuullungalu ila aqqusaagassagut paasillutigit angalaarfissagut soorlu kissaatigiuaannarsimavara Siriusimukarnissaq aamma. Soorlu Siriusimi misilitsikkusussimallunga taamani 16-ini, 17-ini ukioqarlunga taava paasitsinneqarpunga arnanngooq Siriusimut misilitsissinnaanngillat taamani. Aa, sunaaffa. Taava eqqarsaateqqissimanngilaq. Nå, ajunngilaq. Taava tassuuguinnaq oqarfigitinneqarpunga ukiut kingullerpajaajugunarpoq aamma Pipaluk oqarfigivaanga. Tassa arnat Siriusimut misilitsissinnaakutsoorput. Ajornanngilaq. Piumagaanni anguneqarsinnaakutsoorpoq. Tassa aperigamitilli illit qulanngilluarisarlutit. Suu. Taamani. Ilaanna. Aappi. Suu. Suu. Uju, illit tassa filmiliortuni tassani ilitsersuisuuvutit, tassa instruktøriuvutit. Ilinnut misigisaq taanna qanoq ippa? Alutornarpoq. Misigisaq aamma allarujussuarmiinnerpoq aamma. Takorluunngisaannarpullu. Tuna Avannaarsuaq tikeriasaarlutigu. Tassa aallaqqaammut uanga teknikeriusussaasimagaluarpunga. Taava instruktørisassarput atorfinimma allami. Taava instruktøritut aperimmanga Pipaluk akuersaarpara. Taava aamma ilaqarpugut Anda Hansen. Tusaativiasiani TV-qarfiani ingerlatsisoq. Taanna teknikerissavarput, taanna maanngarsimavarput aamma. Tassa ullut tallimat angalanikuuvusi. Qanoq ippa taamatut qimussiutigalunilu filmiliorniarluni? Suu, issi nilleq ulapinnarlunilu. Tassa pingasuinnaaqqusaagatta. Anda neriuutigaluartumik ilaasinnaassasoq. Instruktøriniarluni, teknikeriuniarluni aamma ulapinnalaartorujussuugami. Atortut, batterit, piareersaatillu taama eqqarsaatiginiarlugit aamma. Aamma naatsorsuutigatsinninngaanniit batterit atui, qanoruna. atuingaatsiarsimavugut batterinik. Maani nungupalluttarsimapput issinnermut 40 tungaanut, minus 40 tungaanut issikkami. Kisianni tassa nuannisaqaagut, alutorsaqaagut aamma tikitarput naatsorsuutigigatsinni tupinnaqaaq, siuarsimaqaaq. Allaat tupernissarpullu eqqarsaatigaakkaluarsimavara uanga kisianni atortuissaangaaramik tupinnaannarpoq. Aamma anorersuarsiorsimavusi ila? Ullaakkut iteratta uagut illuaqqamiikkatta. Taava taanna ammanerujussuugami apummik matoortitinnginnami taanna illuara. Anillakkatta WC-lu uffarfillu allamiikkamik illuaqqami. Taava taakkunga pigatta matu tigummiviata tungaanut aput qanoq matusimasoq ila manngertorujussuaq aput unnuap ingerlanerani imaattorsimavaa taannaqami nivalerpugut, nivalerpugut iseratta nalunagulu taqqamaniillutik piluutissagut, piluutit uumasut nakorsat aamma taakaniikkami taavalu nakorsaq. Taavalu aamma makkua sulisut marluk Danmarkiminngaanneersut. Taava qujasorujussuullutik tassa anisinnaannginnamimmi ila nivanneqanngikkuni. Matoorussaasimasukasaaginnarpoq. Suu, matoorussaasimasuk. Kisianni ajunngilaq. Suu, taama ilaanni igalaakkut anisarput. Nalli. Suu. Kisianni tassa Pipaluk taanna filmiliornerup siunertaa ilaa qimmit qimusserneq taanna annerusumik sammineqarniassasoq. Kisianni aamma soorlu seriøsi aamma taanna soorlu kalaallit amerlasuut nalugaat suusoq ilaa aamma taanna eqqarsaatigaasiuk? Suu, assut. Suu, soorunami taakku inuit Siriusit ilagalugit assut pikkoripput qimusserneq pillugu. Taava aamma qimmit kalaallisuut atorput ilaa. Taava aamma soorunami uagut filmini taakku ilarusupparput. Suu. Ja. Taavalu aamma una pingaartorujussuuvoq Siriusikkormiut ila snescootererlutik immaqaluunniit timmisartorlutik, nuna taanna tummartussaagamikku ila, naalagaaffeqatigiit taanna ataavartinniarlugu tummartussaagamikku snescootererlutik timmisartorlutik taamaaliunngillat. Kisianni qimusserlutik. Taanna ila pingaartorujussuuvoq. Qujaffiginissaa aamma soorlu ila kulturerput ataavartikkamikku aamma taamaasillutik. Tappavaniilluta imaattoq. Soorlu assigiissuseqartorujussuuvoq, qimmilerisarpugut, qimmit nerisittarpagut, qimmitsit perorsarpaat, soorlu uagutsitulli maani kitaamiutulli. Soorunalimi assigiinngitsutsigut aamma perorsaariaaseqarput, soorlu naalattorujorujussuupput qimmit. Aammami kisianni qimmileriinnaavittarput ullut tamaasa tassa suliffigivaat. Inuunerivaat. Taavalu aamma angalagaangami qaammatini pingasuni 2400 kilometeri inuit marluinnaallutik ingerlasarpaat langrendiusassuit, langrendinik kalitsiutigalutik. Taava qimmillu ila ilagiinnaavittarlugit. Taamaasillutik malunnartorujussuuvoq allatut imaattoqartut. Attaveqartut. Qanoq pinerpoq. Tassa taakku maluginiakkasi ilagivaat. Navarana illit tassa tassani qimusserlutit ilaavutit. Taava filmiliarineqarnermi qanoq periuseqarpit soorlu qimmit sammillugit nerisillugit taamatut filmiliortippit? Suu, tassa soorlu anulersorlugit ikiorpakka. Soorunalimi taakkua qimmерigamikkit tassa taakkua ikiorniarsarivakka pisinnaasara tamaat. Taava oqaluttuutiinnarpaanga, tassa iperaannassava taannarlu qimmeq ila nammineq ammukassaaq soorlu pituttuleramikkit qamutinut. Assorujussuaq alutornarluni ila nuannerluni soorlu angerlarsimaffigiinnarsimallugu tappavaniikkama. Navarana soorlu ingerlarama. Suu. Suu. Taanna poorimi tikikkatta taanna Navarana. Aamma soorlu Sillermi atuarlugu, Sisimiut taanna lokal aviisiani uterusussimagunanngikkaluarput. Naa, nuannisangaarami. Qimaannarsinga uanga qivippunga. Imaattoq aperivunga aamma sulilersinnaavunga maani. Taakkua, ilaana tassa qinnuteqaqqusisorujussuupput. Tassa siunissami takorloorsinnaaviuk taakkunngeqqinnissaq? Imaattoq. Maannakkorpiaq, tassami taakkunngeqqinnissara imaassinnaasoq takussavarput kisianni una takorloorusunneruara sullissutigalugu, soorlu meeqqat atuarfianni siammarsarluarnerunissaa qimusserneq aamma Siriusikkormiut ila, oqaluttuarilluarlugit susarnersut soorlu sukumiisumik itisiliisumik imaattorlugu. Imaattorluarnerunissaa uanga assut imaattorusuppara ingerlakkusoqaara siunissami. Soorlu assersuutigiinnarlugu maani Sisimiuni ila kalaallit qimmeqarpoq qimussertarpugut. Kisianni amerlasuut aamma qimussernerluni misilinnikuunngilaat. Suu. Tassa, qimmeqaraluarpoq. Tassa taannarpiaq soorlu Siriusikkormiut qimusserneq misilinnikuunngilaat. Sakkutuunut ila qinnuteqaraanni taava Siriusimut ingerlaqqikkaanni, misilitsikkaanni sakkortoorujussuarmik misilitsittarput. Inuuniarnermut Issittumi imaattoq misilitsillutik. Taava qanoq qimusserneq tassa ilinnialertarpaat, tassaneereersimasut ukiut marlunnik tassaneereersimasut ilinniartilertarpai. Taava taamaasillutik iserfigisarpaat. Taava aamma maani soorunalimi aamma taamaattoq qakutsoorsinnaavoq. Immaqa ilikkagaqarsinnaakutsoorpugut. Taakkua inuuneranni aamma kitaamiut inuuneranni. Uju tassa illit filmiliorputit taakani. Allatut taava ilikkagaqarpit soorlu nalunngilara immiussisartuusutit arlaannik siunissami atorluarsinnaasannik? Ilaana. Misigisaqarluarputit aamma. Misigisaqarluarlunga ilikkagaqarluarpunga. Pingaartumik ila, maani sanillutissagaanni issinnipilussuugami. Aamma Issittumi immiussineq, atisat eqqarsaatigissaannik aaqqatit suut atussanerlugit atortullu batteriit tamaasa qassiussappat. Tamakku tamaasa aamma eqqarsaatigalugu pissarsiaqartigisorujussuuara. Aamma una pingaaruteqarami, nunatsinniinnaq immiussiniannginnatta. Soorlu Pipaluk eqqaagaa Alaskami tikoqqami, Canadamilu aamma pilersaarutigivarput. Soorunami taakku aamma, silaannaap aamma allaanerussaagami. Taava maani kiannerumaartoq issinnerusoq aasakkullu immiussiussaalluta aamma. Tamaasa misittaqarferiarlugit aamma misigisimavunga piareersimanerusinnaassalluta angalanissatsinni. Tassa immiusseqqinnissarsi qimussernerup taanna pilersaarutigaarsi. Suu. Tassa maani aamma sapaatip akunnera tullianinngaanniit aamma maani Sisimiuni. Unami taava massakkut filmiliarsi, sumut atussavisiuk, arlaannik takutissamaarpisiuk? Pipaluk immaqa. Soorunami. Festivalikkut arlaat uagut, vi håber, at vi kan vise den på festivalen. Qanormaa. Filmfestivalimi siammarsarnissaa. Nunarsuarmi filmfestivali ulikkaarami. Aamma pingaaruteqarami una, kulturerput qimussernerlu aamma, kulturit pingaarutilerujussuarmik takutinnissaa. Inooriaaserput taavalu aamma inuit, nunap inoqqaavi uku aamma akiinermiut aamma taakku qanoq, qimusseriasaarpat, qimmeqariasaarpat aamma taamaasilluta aamma immitsinnut immersoqatigiissinnaagatta kalaallit taavalu aamma ukua, akiinermiut. Qularinngilara taamaasiornikkut qimusserneq aamma taanna kulturitsinnitut aamma taanna allat aamma takulluarnerusinnaagaat. Nalunngilara suli eqqartugassaqangaatsiarsinnaagaluartusi kisianni tassa, piffissaq tamaanga killeqarami. Qujanaq tamatuma pulaalaarsinnaagassi tullissaanillu immiussilluassamarniarsi. Qujan. Qujan. Kalaallit qimmianiiginnarallassaagut, tassa Avannaata Qimussersua kingumut aasiit pisussanngorpoq, unnuk mannalu pulaartukka kingulliit tassa Ortu Mika taavalu Hans Stuart, ilissi annguteqqammerpusi, pilluaritsi. Taavalu, Qimusserminngaanniit Timooq aamma illit tamassa. Qujanaq. Immaqa Otto Mikaelinik aallarteriarutta. Anngukkavit qanoq misigivit? Nuannersorujussuuvoq, aatsaat taama angusarissaartigigama. Aatsaallu aappassaa anngullunga. Tassa aappassaa Avannaata Qimussersuanut peqataalerputit. Suu. Hans Joel, illimmi? Taamatut tumi katulli aatsaat aappassaa misiliivunga, kisianni siornatigut ataataga ikiullattaartarnikuuara. Tigoriarakkit qimmit aatsaat misilittaalerpunga qanoq pissuseqartarneri. Tassa qanoq taava sungiusartartigaasi taakku piginnginnerani? Sungiusangaatsiartarpisi? Uanga sungiusarpianngiusavippunga ukioq manna. Annertunngilaq sungiusarnera. Taava qimmigissimaqaatit aat. Asuki. Aap. Hans Joel, illimmi? Tassa pineranilli qimutserusaartarneri taakku. Ingerlataqarput. Aap. Timoor, illit tassa Qimusserminngaanneerputit. Qimussermi suut annerusumik suliarisarpisigit? Tassa suliassaqartaqaagut. Taamannak sukkaniunnerit pileraangata. Tassa ilissi piareersartarpisiuk? Tassa piareersaannik aallartittarparput. Ingammik Avannaata Qimussersuanut anngunniunneq pileraangat piareersaatit imaannaassanngillat. Ukioq manna qassit peqataappat maani Sisimiuni? Ukioq manna qimussit arfineq-marluk peqataapput. Taava tassa et, to, tre-lu kisimi taakku? Naagga. Naamik. Femmimut killillutik anguttut aallartinneqartarput. Ja, ja. Ilissimi tassa peqataasussanngorpusi, arlaannik neriuuteqarpisi, naatsorsuuteqarpisi? Uanga kingullermik 22-ugama taanna qaangerialaaraluassavara. Pitsanngorteriaraluassavara. Illimmi qanoq eqqarsarpit? Uanga tassa neriussaanga ukioq manna naammassissallugu siorna sanngussaasoornikuugama. Naammassinngitsorakku. Ajoqaaq. Kisianni tassa taamatut unammisarneq ilissinnut qanoq inuttut aamma misiginartarpa? Uani nuannersorujussuuvoq aatsaat qassissaa sisamassaa aatsaat angutinut sukkaniuttunut ilaavunga. Taava nuannaralernikuuara assut. Siullermik nuannariinnarlugu qimmeqarlunga sukkaniuttartuuniarnanga aallartinnikuugama. Kiisa Avannaata Qimussersua angusalerpat. Suu. Hans Joel, illimmi taamatut unammilluni qimusserluni ilinnut qanoq misiginartarpa? Assut nuannersorujussuusarpoq. Qangali malinnaasarluni akuullunilu qanoq ingerlasarnersunut malinnaaffigalugit nuannersorujussuusarami aqquttaa. Qanoq inississanerluni. Pissanganartarsimassaaq aamma. Suu. Timoor, tassa taakku qimussit qimmillu eqqaalaariarutsigit. Inatsiseqartarpa soorlu qimmit qanoq amerlatigissanersut, qimusseq qanoq issanersoq? Tassa qimuttup, qimussertup, qimmillip nammineq qimmini akisussaaffigisaramigit. Soorunami uani inuatta nammineq qimmini aalajangertarpaa qassit atussavakka. Kisianni piumasaqaataasarpoq Avannaata Qimussersuarnermi qimmit amerlassusaat aalajangersorneqartarput. Kisianni maani anngunniunnermi taanna inatsisitut oqaatigineqarneq ajorpoq. Tassa qanorsuarluunniit qimmeqarsinnaavoq. Qassinik qimmeqaraluaraanni. Taanna aporfiuneq ajorpoq. Amerlanerpaamik 15-it. Tassa Avannaata Qimussersuarnermi taanna inatsisaavoq. Amerlanerpaamik 15-iussasut. Taava tassa aallartussanngorpoq, qanoq piareersassavisi, qanoq iliussavisi? Tassa sungiusaqqittariaqassaagut. Taava. Ukua unammisassasi sineriammiittut arlaannik tusartarpisigit soorlu qanoq pikkoritsiginerit tamakkuluunniit? Anngunniunnerit massa ulluni makkunani ingerlattaqattaramik. Aatsaat iluamik suli tamakkivikkunannginnami ilai suli tusanngilagut qanoq sukkatigisimanersut. Hans Joel, illimmi? Naamik tusarneq ajorpakka. Ippassaq malinnaalallappunga Ilulissarmiuni. Ja, imatut malinnaasorsuunngilanga. Kisianni tassa uerisimavusi taamatut qimusserlusi unammisarnissigut. Suu. Nuannerami. Aap. Allanut innersuukkusuppisiuk taanna qimussernikkut aamma kulturitsinniittorujussuugami ila? Suu, illoqarfimmi maani ingasapput sukkanniuttartut ikiliartorpiloorneri. Soorlu misiliilaarsinnaasunik piukkunnartoqartaraluarpoq kisianni tunuarsimaartut amerlasarnani. Imaattoq kajumissaarusunnartaraluarpoq ilaalaarpoq tassani tapersersuillutilluunniit ilaasarnissaminnik. Aamma taanna nuannersortaqartarami. Imaanngilaq sukkanniaannaavalluta qimusseq. Aap. Isumaqataavit aamma illit? Ilaana. Nuannersorujussuugami qimusserneq. Ilitsoqqussarinnngikkaluarlugu qimusserneq kisianni paasiartulerlugu qanoq nuannertigisoq nuannersorujussuugami. Innersuunnartorujussuuvoq sukkaniunnermut ilaasinnaaneq tassami tunuarsimaaginnarani aamma misiliineq ajornaq ajormat uerinartorujussuuvoq. Tassa immaqa aamma tassani kalaaliussuserput ilaa qimusseraagassi aamma immaqa taamatut misigisarsimassaasi. Suu. Suu. Timoor, tassa aatsaannguaq uku eqqaavaat qimussertut maluginiarsimallugit ikiliartortut. Qanoq mumisikkiartorsinnaavagut arlaannik siunnersuutissavarpit? Tassa suut malunnarpoq ukiuni kingullerni maani qimmit ikiliartortut. Tassa inuup piumassusaa tassaniikkami. Ila qimmeqassaanga, qimmeqassanngilangaa. Taanna inummiit inummut assigiinnginnami. Soorunami inuk qimmeqarusukkuni qimmeqassaaq. Aamma soqutigingunniit tassa. Takanna tassa. Nerisinneri, asami isumagineri allallu. Aamma qimmeqarniarneruna imaannaanngilaartukasiugami. Illit qimmeqarputit nammineq? Naamik, naamik. Uanga ukiut arlallit qaangiupput qimmerukkama. Kisianni tassa taamanna tassunga peqatigiiffimmut ukiut arlaqalerput nuannariakku. Aamma suleqataarujoortarneq nuannaaqigakku. Tassa aatsaannguaq pulaartuma siulliit eqqartorparput. Manna Sisimiut qimmeqarfiugaluarluni qimusserfiusaraluarluni immaqa aamma amerlasuut misilinnikuunngilaalluunniit qimusserlutik. Aamma tamanna ilissi taamatut misigisarpisi? Nalunngisaqarpisi aamma arlallit qimussernikuunngitsunik? Uanga nalunngisaqarpunga qimussernikuunngitsunik qimmeqarfimmiuugaluarlutik. Misileerusuttaraluarlutik kisianni immaqa aporfeqalaartuaannartut qimusserusukkaluarlutik. Aa, Hansi aamma illit? Tassa tusartaraluarpugut. Qimusserusuttoqartaraluarpoq. Aa. Qanormiuna qimusserneq taanna kulturiutsinnut pingaaruteqartigisoq? Aa, illit siullermik. Illit akiniaruk. Uanga tassa meeraallungali ataatama qimmeqarusaartuaannarpoq. Pulaffigiinnarnikuuara taanna qimmeqarneq. Aa, pisariaqarpoq soorlu qimmeqaannaanikuulluni qimannissaa tassuuguinnaq artornalaartarpoq. Aa. Toqqalisoraanniluunniit taakku qimmit pigiinnarusukkaluarlugit allatut ajornartarami aamma. Pigiinnarsinnaanagit. Aa. Nutaaqartarami aamma. Aa. Aamma tassaniippoq qimussernissaq taanna soqutiginiaraanni ilitsoqqussarigaanni aamma ajornannginnerujussuussasoq qimmeqarnissaq. Timoor, illimmi qanoq isumaqarpit kulturiutsinnut qimusserneq qanoq una pingaaruteqartigisoq? Tassa uattaq uummatorluinnaq oqarsinnaavunga. Meeraallunga ilitsorilerpunga qimmilli akornanniillunga. Aamma taamanikkut najukkakka piniartuinnarsuugami. Suu, tassa taanna ingammik sikusartumi taamanikkut kisimi annertunerusumik isumalluutaagami sikullaraangat, ukiullaraangat. Tamakku akornanni aamma peroornikuuvunga. Ilumut taamaappoq tapersersornartorujussuuvoq. Aamma qimmeqarneq imaannaanngitsukasiugaluarluni nuannersuugami. Misigisaq nuannersorsuugami. Nammineq kiffaanngissuseqarluni ingammik taamannak qanoq iliorsinnaalluni. Aa. Nuannersupilussuugami. Kisianni aamma ilaatigut ilitsoqqussarisariaqanngikkaluarpoq ilaa ortumik soorlu illit assersuutitut atorsinnaavutit aamma. Suu. Nuannernertaavoq taamatut. Tassa illit qimmit pinngitsoorsinnaajunnaarnikuugatit. Suu, ilaana. Naggataata tungaatigut arlaannik eqqaasassavarpisi? Uanga qujanassaanga sukkaniuteqatigisimasannut aaqqissuisunullu. Nuanneqaaq. Timoor, illimmi naggataatigut arlaannik eqqaasassavarpit? Ii, tapersersuisartorpassuarnik qujarusuppunga. Taavalu nalunnginnatsigu angallanneq qanoq nalitutigisoq. Tapiisartut assut qujanarput, qujanartorujussuusarput. qanortoruna siunissami taama ingerlaqqunaqaat. Tapiisartorpassuarnik qujanaq, qujagaarput. Torrak qujanaq, qujanaq tamatuma pulaalaarsinnaagassi. Unammilluakutsoorniarisilu maani Sisimiuninngaanniit illersukkutsoorumaarpassi. Qujanaq. Taakkuuppullu tassa unnuk manna tamassami aallakaatissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, takussaagut.